La fille du port a peur. Elle parle fort, mais se tait dans son cœur. Sur son corps, la sueur n'est pas toujours la sienne. La lueur n'est pas celle de l'espoir, mais celle du phare du port, car la fille du port a peur, a peu de chances de partir. Clope sur clope, talon sur pavé, genou sur béton et paume sur gravier. La fille du port et son corps en pâtir. Elle voyage dans sa tête en évitant certains souvenirs. Elle ne compte plus les navires dégueulant les marins, les malins, les mâles en chiens de plaisir. La fille du port a peur, mais au pire, elle sait qu'il suffit d'écarter les cuisses pour avoir quelques pièces. La fille du port pleure. Elle voudrait ne plus se taire. Elle voudrait ne plus se plaindre de son père. Elle plie sous les coups, seule sous son lampadaire. Les quais sont sombres, les bars remplis. Les questions tombent sur la destinée d'une fille de pourri. Alors pour rire un peu, elle boit, elle fume. Pour dire de vivre un peu, elle meurt à petit feu. La fille du port meurt chaque jour un petit peu plus. Depuis ce jour où son géniteur voulut lui montrer ses muscles, depuis ce jour où ce voyageur lui transmit ce virus, la fille du port ne vit plus. Les médocs sur les docks sont son seul repas. Le sommeil n'est même pas son seul repos. Et le matin, ça repart. Et le temps passe. Et de passe en passe, elle revit les caresses de son père. Et de passe en passe, elle rêve de ne plus connaître l'enfer. Et de passe en passe, elle ne veut pas connaître demain et encore moins hier. Et de passe en passe, elle s'enfonce lentement dans un profond calvaire. Et les passants passent, négligeant ce corps encore tiède. Et les passants passent, ne voulant surtout pas entendre ses appels à l'aide. Et les passants pestent sur ce corps inerte. Et les passants pestent sur cette jeunesse qui court à sa perte. Et les passants pestent, les passants passent. Et de passe en passe, la fille du port pleure. La fille du port a peur. La fille du port meurt.